私はまず感謝を伝えたいんですけど、本当にライオンのおかげで人生がすごくもう自分らしく生きられるようになったし、望みを叶えられるようになったので、すごく感謝してます。で、ですね。はい。Alright, so she just want to start off with thanking you because you helped her to sort of lead a better life, like like the way she is naturally is, and also she's becoming able to more sort of her desire to come true or manifest her desire better. So she just want to thank you for that. Of course, that is our role, because remember, our evolution, our ascension is very connected to yours. So as you evolve, as you grow, as you align with your particular path, we also grow and evolve in relationship to ours. So as we benefit you, your dedication to your path benefits us. We're happy to do so. なるほどね。要はバシャールもそうだと思うんですけど、ライオンもその自分たちの進化っていうものと人間の進化っていうのがもう一緒っていうかワンセットになってるんで、だから皆さんが伝える情報に従ってこの自分らしく生きるとか次元上昇していくことっていうのがもう直接的に彼らのなんかそのメリットになるって言ったんですかね。そういう意味で本当にこちらこそありがとうと。私は今日はライオンとお友達のような気持ちで話したいと思ってます。So she's gonna be, talking or using this session as if, she's friend with you and they're just sort of talking like a friend. So that's her intention. Of course. And remember, this is the case. We are friends with all members of your species. And that friendship is reinforced and emphasized when people treat us in that way. So we are grateful for this recognition. はい。っていうか、それは嬉しいことなんだけど、実際そうですよねと。っていうか、実際そうです。もうみんなと、あなただけじゃなくて、みんなと友達で、そういうふうに思ってくれると、それがさらにこう、評価される、強調されていけるので、いいですねと。私はなんか、ハイヤーセルフと話してるときに、夜だったんですね、その時。その時、どれだけあなたのことを、なんか世界中が注目していて愛されているか分かってもらうために夜空を見上げてって言われて、夜空を見上げたら満天の星で、なんか本当宇宙からすっごい、その見える星々が全部自分に注目していて、全部自分を愛してくれてるっていう感覚をすごい得られたんですけれども、なんか、エササニ星の存在たちの中で私に注目してくれている存在たちっているんですか？なるほど。All right. So, her first question is her personal experience, related to her personal experience, which is that she often talked with her higher self, and one night her higher self reminded her to be aware that she's been sort of getting attention from across the world and around the world, people or the existences are really paying attention, sending attention to you personally. That's what her higher self reminded her, and then it reminded her to look up at the stars. And when she did that and look up at the stars, she was reminded, or she felt that all the loves, all the attentions that she's receiving from the galaxy or the universe upon looking up the stars. And her question is, are there any persons, maybe not the right words, but entities, existences in your civilization, Esasani, who are paying attention or sending attentions, paying attention to her personally? Yes, very much so. So whenever an individual receives global attention and recognition for energetic teachings in relationship to the themes that we express as Sasani, normally in those situations, members of our civilization are directly involved. She's working with counterparts from our civilization that are helping her in broadcasting this information.
So, are there any specific, maybe there's no names, but so there are specific entities that she's really connected to? Is that what you meant? Or randomly? There are specific beings, specific counterparts that you would call her future lives. We could translate their names if you wish. And again, think of the names that we give as starting points, breadcrumbs. And if she explores these, they'll develop into more intimate names that are more personal to these beings. いや、今最初に言ったのは、そういうふうに自分がね、宇宙とかすごい大きなところから、なんていうのかな、注目を得てるというか、意識を向けてもらってるっていう感覚に自分がなったときに、で、それが、エササニ星にいる人たちの、そのテーマとマッチした形って言ったのかな。となったときに、その注目っていうか、そのエネルギーっていうのが注がれることになりますよっていう。で、そういう存在が、特にエササニ星の中に、あなたに向けて、そのつながりを感じる存在いますよって話があったんで、それなんか特定の存在なのかって聞いたらば、なんか時々によって変わるんじゃなくて、特定の存在なのかって聞いたら、特定の存在がいると、エササニ星、あなたに対してなんかエネルギーを向けてるっていうか、注意を向けてる。で、その名前をね、固有名詞があるわけじゃないので、エネルギーを今変換して伝えることができるので、それをスタートポイントとして、そこからなんだろうな、自分なりにコネクションをつながっていけるってことができますよ。So, a name we'll share that will represent one of these breadcrumbs. Niyam. A-M. Ni, N-I. Yam. Y-A-M. A-M. Ni, N-I. Yam. Y-A-M. Niyam. This will represent a counterpart's signature frequency as a symbol. And should she connect with it, it will deepen tremendously as a connection she can rely upon. Is this Amniam is a female entity or male entity? Do you know? More feminine, yes, more feminine in nature, complementing her overarching energies. で、このアムニアムって今、スペルで言うと AMNIYAM、アムニアムっていうのが、名前っていうよりは、その存在の周波数を今、ライオがただ変換してくれただけなんで、それが正式名称とかじゃないんだけども、これを自分なりの音として変換して理解して、つながりを持ち始めるといいんじゃないかと。で、ちなみに性別で言うと女性だと。なるほど。なんか、ライオがタイラーを選んだように、私の中では、この世界の中で、どの星の存在とつながると、一番自分らしく進化していけますかね。So, kind of related to that interaction that we just had, but so as Tyler, I'm Soraya, you chose Tyler, and Tyler chose you to sort of grow together and evolve together as a sort of a counterparts. Is there any specific civilization or star system that she should be paying attention to as a more stronger or more collaborative connection that she can be utilizing to grow and expand going into the future? Her soul in terms of its journeys, and we say this respectfully, we know this will be shared, so we're saying what we feel is respectful for you, has been all over the place. She's explored many realities, many star systems, but the most prominent one for this lifetime is Sirius. That one holds so much value in terms of what is available to her in her lifetime. で、あなたの場合は、すごいとにかくいろんなところにつながりがあるっていうか、特定のっていうよりはたくさんあるんですと。ただ、特にここが、自分にとって、メリットがあるというか、与えてくれるものがあるという一つが、そのシリウス。シリウスですと。The energetic, magical, and esoteric abilities she wishes to cultivate will be easily reinforced, supported, and amplified by the counterparts and beings within the Sirius system. で、あなたが今培おうとしているその魔術の力、
そういったものをよりそのサポートしてくれる、存在っていうのがカウンターパートっていうか相手がいるのがそのシリウスですと。In terms of our, you could say, quote unquote, past lives, we previously existed within the Sirius of the civilization of Sirius. That's where we hail from in terms of our soul lineage, our soul migratory patterns. Sasani for us is newer. Prior to this, we existed within Sirius. So our energies reflect that system. So that's the same for all Sasani beings, that they are all sort of Yes, very much so. Lives, In terms of our past lives, we are linked to Sirius for the most part. In terms of our future lives, we are also linked to Sirius. We return there for upgrades and for new, you could say, installations and developments within our overall soul and oversoul evolution. なるほどね。で、そのエササニ星人たちっていうのもシリウスと関係があって、ね、まあどういうことかっていうと、エササニ星人の過去生っていうのがみんなシリウスにいたんですと。で、そのシリウスにいた過去生もあるし、でも未来生もエササニ星人はシリウスなんですと。だから過去にもいて未来にもいるっていう。で、それで進化した先のシリウス、進化した後にまたシリウスに帰ってくるみたいな、そういう関係性があるので、そのシリウスのエネルギーっていうものをエササニ星人っていうのは持ってるっていうか、反映するんですと。はい、ありがとうございます。じゃあ、私はなんか、ライオとかバシャールとかエイブラハムの関係で、望みを叶えることがすごく簡単にできるようになったんですけど、その一つが、天気を変えることとかをよくやるんですけど、天気を変えることとかに対して、対価交換だからやめた方がいいよっていう考え方を持つ人が結構多くって、で、タイラーとも話したけれども、私はそれは対価交換ではなくって、望みを叶えることは別に何の対価も必要ないと思っているから安心してやっているんだけど、タイラーも僕もそうだと思うよって言ってくれたんだけど、ライオはその対価交換、望みを叶えると対価を交換しなきゃいけないっていう考え方についてどう思う？Okay, so there's a next question relating to change the weather patterns or weather itself. And so she's been experiencing a lot of, manifestation desire and coming to manifestation type of things happening after learning a lot of laws of the universe type of things from you and Bashar and Abraham and so on and so forth. So, she's really becoming good at it. And one of that manifestation is changing the weather. And, yes. But there are some people telling her that, changing the weather is not really good for you because you would have to pay for the consequences or for the changes that you made. You would have to sort of pay something later for doing that. And it depends on where that energy that you use to change the weather comes from. For example, if you're drawing upon a particular local spiritual deity, you might have to repay them. But if you are drawing upon universal energies, there's no need to repay because the universal energies are infinite. If they are infinite, really, there's no sense of abundance or lack within them. They are just infinite. So when you draw upon them, there is no debt. Therefore, they no longer need to be repaid. So it always depends on the source of the energy you're drawing upon. ちょっと最後まで生きるまでこれちょっと話をしてもらったんだけども、その使ってる、その天気を変えるために使ってるエネルギーっていうのがどこから来てるのかによりますと。で、これをもし、例えばどっかの特定の場所に住んでいる、祀られてるご祭神みたいな、特定の、そういう神様みたいな存在から借りてる場合には、そこに何かしら返すっていうようなことが発生するんだけども、普通にその宇宙にある力を使って単純にやるだけだったら、宇宙ってのはそもそも無限の豊かさなので、別にもう何も返すも減ったくりもないっていうことなので、どこから要はエネルギーを取ってるかによります。If you draw upon a particular forest or a particular mountain to assist you in your other magic, sure,
You may need to repay the local deities that oversee those locations. But if you're drawing upon the pure elemental energies, there's no one to repay because those energies are infinite. There's not a limited amount or an abundant amount. There is an infinite amount. Therefore, no debt can ever, and we underline this, ever be acquired through working with them. So you said that when you're sort of receiving the energy from mountain, you said, so it's a... Sure. So let's say, for example, you're using a mountain's energy to change the weather. So mountain energy equivalizes or is equal to the color yellow, representing higher earth energies. ちょっと今途中になっちゃってるんだけども、例えば山とかそういう場所から借りたときには、その山に祀られているというか、山に紐づいた特定の神様みたいなのに返さなきゃいけないけど、普通のエレメンタルの存在はもう無限なので、そういうところから借りたものに関しては返す必要はないと。で今ちょっと山って聞き直したんだけども、その山っていうのは、その色で言うと黄色のエネルギーで、いわゆるこの高次元の地球のエネルギー、を持ってますと。The earth energies can be used to control excessive or limited amounts of water. So think of droughts and think of flooding. で、この、結局地球って土なんで、地面の土のエネルギーなんで、この土っていうのが水をコントロールするっていうエレメント的にそういう関係にありますと。If you take from a mountain to correct flooding or drought, you may have to repay the beings of the mountain. But if you draw from the pure earth energies, not from the earth, but from the source of earth, which comes from the universe, there's nothing to be repaid because that reservoir is infinite. で、例えばその土を使って、山ですけどね、結局山のエネルギーと土のエネルギーを使って、水のその洪水とか、あとはその干ばつみたいなものを、直すというか、そこに影響を与えたならば、その土に対する、なんかそのバランスを取るっていう行為は必要なんだけども、そうじゃない、一般的な宇宙のエネルギーを使ってるんだったら問題ないですと。So when you draw from a limited resource, there may be a need to repay. If you draw from a source that comes from the earth, you may need to repay it. But if you draw from an unlimited source, which comes from the heart of the universe, the universal earth, the universal fire, so on and so forth, no need to repay it because the reservoir is unlimited. なので、そういう、地球の例えば山みたいな、そういう物質的な、物質も別に元は宇宙なんだけども、一応その物質的に限りがあるようなものからエネルギーを取っている場合には、さっき言った理屈で返すというか、バランスを取らなきゃいけないんだけども、その宇宙的な原子から取っている場合にはもう無限なので、別に何もする必要ないですと。Does this make sense? Is that clear enough? はい。大丈夫ですかね。では、私はいつも宇宙にお願いして望みを叶えてもらってるので、じゃあ無限の、もう、私が私であるということで、もう無限の望みを叶えられるという価値があると思って、宇宙に望みを叶えてもらってるんだけど、その状態のまま、行って大丈夫ってことですね。So she's just confirming that because she's utilizing universal power, universal resources in whenever the manifestation that she desire, and her intention is that as long as she's who she is, and that's only necessary sort of justification, so to speak, to utilize the infinite resource of the universe, is that. I mean, so she just can sort of continue on to, manifesting things in that kind of premise? Yes, absolutely. Because remember, you are gods. We are not exaggerating at all when we say this. You are gods. So when you use your godlike powers to create in the ways that you see fit, this is universally seen as absolutely acceptable. The universe sees nothing wrong with this. It sees you doing what you're designed to do.
So if you're using your God powers to create in a positive way, in a beneficial way, you're blessed for doing so. You're not cursed. There's nothing wrong with that. You're encouraged by nature itself to do so. もうこれはもう、なんでしょうね。誇張でも何でもなくて、皆さんはみんな神様なんですよと。だから、神様なんで、神様が、宇宙の力を使って作るなんていうのは、もう、当たり前だし、もう全然受け入れられてることですし、そもそもそういうためにというか、それをすることが、ある意味、設定されて皆さんいるので、別になんかそれをやったからっつって、なんか支払わなきゃいけないとか、なんか呪われるとかね、そんなことは全然ないです。The only exception to this is when you use your God powers to create in ways that are not concerned with the well-beings of others. If you use your God powers to create for selfish reasons in ways that discount the goodness of others, then there will be prices to pay. And those might not necessarily be punishments, but it might just be prices to pay because of energetic imbalances. That's all. When you create in a way that is based in the good of all, you and others are infinitely blessed. That's the core message to remember in all magical teachings. これは多分宇宙といえば多分その魔術的な魔術の作法というか魔術の世界の、考え方で今言ってくれてると思うんだけど、その宇宙の力を、みんな神様なんでどうにも使っていいんだけども、一個だけ例外があるのが、その他の人になんだろうな、貢献するというかサーブするというか、メリットがあると言ったらいいのかな。っていうものじゃない形で、完全に自分のためだけみたいな、他の人はどうでもいいからみたいな、もしくは他の人を蹴散らして自分だけがみたいなことをやると、その時だけはいわゆるその代償を払うような結果になる。それは別になんか罰を受けるというよりは、そのバランスが崩れる状態が生まれるので、その崩れたバランスを後で元に戻さなきゃいけないっていうようなことが起きるっていうことですね。マジックの世界ではっていう、魔術の世界ではっていう。なるほど。Nice. Remember, you were given these techniques for a reason. You've come into contact with this for a reason. So you can create positive change in not only your universe, but the universes of those you're connected to. That's why you've been given this, because you're capable of wielding this power in a beneficial way. でその魔術の話を今してると思うんだけども、それがその技術が与えられているのは、その宇宙の力を使っていろいろ作れるんだけども、その宇宙には全ての人がつながっているので、その人たちも含めた、ことっていうか、それをやってるんだということを自覚するというか、それを認識してくださいという感じですね。わかりました。そしたら私は今、なんかお金を本当にいらない世界みたいな感じを実感していて、例えばなんか、この世界でも、私が1万円分の講座をこうやって、その5人の生徒さんに教えたとするじゃないですか。そしたら、なんか、その人たちから、以外でもなんか恩恵をすごくもらえてるから、別にその人たちからその対価をもらえなくても全然いいっていう実感がすごい何回もしてるんですね。なんか、この世の中は対価交換だからって言われるけれども、なんかそういうのを自分の中で取っ払っちゃったら、全然いろんな、もう本当に自分が好きなことやってれば、もう他の人たちからもいろんな形で豊かさがどんどん来るから、あんまり考えないで、なんかできてしまうようになってきて、なんかそんな感じで続けていこうと思ってるんですけど、どう思いますか？ So, this is going to be the sort of a last conversation because of the time. That's awesome. But yes, so this is kind of not a really question, but she just want to have an opinion from you about the way she's operating recently is that she's really feeling like moving into not necessarily receiving the money per se by sort of doing that service to a specific person. Like, in the old times, it's like you provide a service to a person and you receive that, certain amount of money from that person, equal exchange type of things.
but recently she's been just, giving some services to like say 5 different people for the service worth of maybe, $100 or something like that. But just provide a service to those 5 people. And then from somewhere else, she's receiving back some sort of benefit from other resources, other sources. So she's really in the flow of not really needing to get the money from specific person by, providing specific services, but just, giving whatever gifts that she have to give to certain people, seemingly coming back to her from different sources. So that's what she experienced, and she really feels like whatever what she loves to do is really coming back in some ways. So she just want to sort of continue on doing this? This is a sign of powerful energetic alignment, not only with the collective of humanity and the earth, but also of source itself. で、今話されたことっていうのが、いわゆる本当にパワフルな、俗に言うアライメントというか、その同調ですよね。で、これは、いわゆる人類の集合意識、地球の集合意識だけじゃなくて、もうソースエネルギーそのものですよね。と同調しているっていうことの、表れです。In an ideal society, no spiritual practitioner should have to charge for the spiritual services they provide. で、その理想的な世界においてなんですけども、いわゆるスピリチュアルな、このサービスというか何かをするにあたって、そこに課金というかお金を貸する必要は基本的にはないんです。In your capitalistic societies, however, money has become the means of providing for oneself, ultimately in terms of your physical reality. So for spiritual people, charging money has become the norm. Nothing wrong with that, but it's a newer way of performing spiritual workings in an exchange-based system. で、いわゆる資本主義みたいな世界だと、そのお金っていうものが、いろいろ、それこそ対価交換というか、これを買うにはこれでお金、これぐらいっていうのをやるんだけども、スピリチュアルな、世界というか、スピリチュアルなサービスも含めてですけども、そういったものも、今、資本主義ではお金を使って、今もそうですけど、やられている部分もあるけども、そういう、なんでしょう、お金を返さないで、いろいろ回っていくみたいなのが新しい形です。Her ability to attract payment without having to charge money or yen represents deep past life connections where she has done spiritual teachings in a sense for free, and donations and gifts were essentially the payment or the reciprocity for her offerings. So you said she's done those sort of spiritual teaching in the past lives? Is that what in a past life? And during those times, people didn't have to charge money. Instead, donations were made and gifts were given in exchange for the spiritual teachings. So because of her deep connection to those other realities, she's receiving those same types of payments this time around for the spiritual offerings that she's giving. So does that mean like because her past life did a service to some other people, she's receiving that payment in this present life? Is that what you meant, or what? That's else? A part of it, yes. But it also means that she is connected to the ancient ways where people didn't have to charge. So it's both. In a certain way, people are paying off, you could say, the services that she provided before. They're paying off what that would have cost this time around in this lifetime. But also because she's connected to those old ways of exchange, people are simply paying her for her services in other ways through synchronicity and through these other means she's experiencing. なるほどね。で、今あなたが今そういう体験をしているっていう、理由の一つとして、過去世というか過去の人生というか、で、そことまず深いつながりがあって、で、その過去世というか過去のその人がやっていた、あなたがやっていたというか過去世がやっていたことが、そのスピリチュアルな教えっていうものを人に教えていて、で、そこに対して、お金とは限らない形で、お金じゃない形でいろいろこの
返ってくるっていう体験をしている過去性とものすごいつながりがあるので、だから今その現世でそれと似たような、展開というかが起きているんですよと。For her, there may be a point where it is important for her to charge money. There may be a point where that becomes important for her in her spiritual journey to charge money for the services that she's offering. So pay attention to when that becomes the appropriate step. For now, even though you're giving these things in a sense for free and you're receiving payment later through synchronicity, at a certain point that may change. So pay attention to those changes. So you can receive support for the positive services that you're offering in ways that are relevant to whatever stage you're at in your journey. ただ、その今後、今のスタイルでいくとしても、今後どっかのタイミングで、その自分がやってるサービスに対して、お金を直接受け取るっていうことが、必要というか、それが大事になるポイントっていうのが、どっかのタイミングで来るかもしれないんで、それは自分なりにちゃんとそこに注意を払っておくというか、そういう変化が訪れたらそれをするっていうことにも、対応するように、しておくことが、その自分の人生のなんていうの旅路において大事ですと。はい。ありがとうございました。Thank you very much. You are so welcome as always. It is so wonderful to be able to interact with you once more through this channel in this way. So lovely to interact with you both again.